h-uile duine, agus fàilte air ais. Tha sinn a-nis anns an ceathramh teirm, agus an teirm seo, tha sinne gu bhith a' dèanamh na Beurla. Nì sinne phonics na Beurla, dà fhonaic gach seachdain, sin am plana, agus cuideachd nì sinn novel study na Beurla. Ceart ma-thà, phonics na Beurla. Tha sinne ag ionnsachadh fuaimean na Beurla gus an urrainn dhuinn Beurla a leughadh agus a litreachadh. 'S e sin a tha sinne ag obrachadh air nuair a nì sinne phonics na Beurla. Fuaimean na Beurla. Bha mi ag iarraidh oirbhse grèim fhaighinn air clàr fuaimean Dhùn Èideann, peann agus bòrd geal. Mura h-eil sin agad, bhiodh e math grèim fhaighinn orra an-dràsta. Deiseil? Ceart ma-thà. Tòisichidh sinn le clàr fuaimean Dhùn Èideann. Gabhaibh grèim air, agus tha sinn a' coimhead air a' chiad loidhne, sin na fuaimean a bhios tu a' sìneadh. Nì sinn sin còmhla. Aon, dhà, trì. F, L, M, N, R, S, V, Z, Sh, F, Ng. Mìorbhaileach. Air an dàrna loidhne, sin na fuaimean a bhios sinn a' bogadaich. Deiseil? Aon, dhà, trì. B, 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 C, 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 D, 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 G, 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 H, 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 J, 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 P, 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 Q, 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 T, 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 W, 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 X, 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 Y, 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 Ch, Ch, Ch. Deiseil. An fheadhainn shìos aig a' bhonn, 's iadsan nan fuaimreagan. Làmhan deiseil. Cuiridh sinn ar fuaimreagan air ar corragan. Aon, dhà, trì. A, E, I, O, U. Ceart? A, E, I, O, U. Air a' chlàr, A, E, I, O, U. Mìorbhaileach. Nise, fuaimreagan ach nan ceann-litrichean. Nì sinn sin air ar rùdan. Tòisichidh le A, deiseil? Trì, a dhà, a h-aon. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Mu dheireadh, A, E, I, O, U. Sgoinneil! Tha dà fhuaim air fhàgail, sin an fheadhainn aig an deireadh. Aon, dhà, trì. Ow! Oi! A-rithist. Ow! Oi! Ceart air a' chlàr. Ow! Oi! Sgoinneil, sin againn clàr fuaimean Dhùn Èideann. Deiseil. 'S dòcha nach bi cuimhne agaibh, 's dòcha gum bi cuimhne agaibhse, ach bha sinn a' dèanamh fuaimean na Beurla aig àm na Nollaig, nuair a bha sinn ann an clas a còig còmhla. So tha na càirdean agam an seo, thèid sinn thairis orra, tha sin car neònach, oir cha bhi fhios agamsa dè tha mi a' coimhead air. So dè mu dheidhinn, ma tha mise a' sealltainn dhuibh a' chairt, tha mi airson 's gun dà sibh e, an uair sin canaidh mi fhìn e, agus an uair sin canaidh sinn a-rithist e. So bidh sibhse ag ràdh trì tursan, mise dà thuras. Ceart? Ok, chiad fhuaim. A, make a cake. Oi, spoil the boy. Oi, spoil the boy. E, cup of tea. E, cup of tea. I fly high. I fly high. Ow, shout it out. Ow, shout it out. Ow, brown cow. Ow, brown cow. Qu, qu. R, start the car. R, start the car. A, may I play? A, may I play? E, what can you see? E, what can you see? Air, that's not fair. Air, that's not fair. Fear mu dheireadh. Or, shut the door. Or, shut the door. Sgoinneil. So sin na fuaimean a tha sinne air a dhèanamh roimhe, agus seo agaibh am fuaim a bhios sinne a' dèanamh an-diugh. 'S e I, nice smile. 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 Chì sibh gur e split digraph a th' ann, coltach ri A, make a cake, a rinn sinn roimhe. Seo dhuibh faclan I a tha mise air a leasachadh roimhe. Canaidh sinn am bòrd seo an-dràsta còmhla. I. I. Like. Like. Arrive. Arrive. Survive. Survive. Quite. Quite. Dive. Dive. Shine. Shine. Chì sibh air a h-uile facal I a tha seo gu bheil an split digraph a tha sin ann. Sh, i, n, d, i, v, qu, i, t, s, ur, v, ive, a, r, i, v. An urrainn dhuibhse air a' bhòrd-sgeòil agaibh fhèin na faclan sin a sgrìobhadh agus an seall sibhse cuideachd gur e split digraph a th' ann? An uair sin, tha mi airson 's gum feuch sibh ri trì faclan eile, I, nice smile, a sgrìobhadh sìos. Dive, alive, thrive, shine, brine, mine. Iomadh facal I, nice smile ann. Cuir pause air a' video agus sgrìobhaibh sìos iad. I, nice smile. An rud mu dheidhinn I, nice smile, 's e split digraph a th' ann, agus 's e ar seann charaid Magic E a th' ann. So seo faclan a sgrìobh mi sìos roimhe, canaidh sinn iad mar a tha iad an-dràsta às aonais Magic E. Pin, tin, fin. Ma chuireas sinne Magic E aig an deireadh, dè th' againn an àite pin? 'S e pine. Tin, 's e tine. Agus fin, dè th' againn ach fine. Tha Magic E buileach ag atharrachadh an fhuaim. An àite pin, pine, tin, tine, fin, fine. Ceart, dìreach mar a bh' againn le Magic E agus A, make a cake. Ach ge-tà, chan e dìreach sin a bhios e a' dèanamh. Tha rud beag nas iomagailte ann an dòigh na bha A, make a cake, oir tha cuideachd ag atharrachadh cuid de chomhragan, comhragan, consonants. So sgrìobh mi faclan seo sìos. S, l, a, g, b, r, a, g, t, w, a, g. Ceart, leughaidh sinn an fheadhainn seo còmhla ma-thà. Slick, prick, twick. Cuiridh sinn Magic E aig an deireadh, an àite slick 's e slice. An àite prick 's e price. An àite twick 's e twice. Tha an fhuaim C a' dol gu slick, slice, tha C ag atharrachadh gus an fhuaim S a dhèanamh. Bheil sin a' dèanamh ciall? An àite C, tha C ag atharrachadh buileach an fhuaim a tha e a' dèanamh. An àite C tuilleadh nuair a tha Magic E aig an deireadh, 's e S an fhuaim a th' ann. Ceart? Math dha-rìribh. Ach chan e sin dìreach a tha e a' dèanamh ge-tà. Tha cuideachd ag atharrachadh an fhuaim C ann an dòigh eile. So bha sinn a' coimhead air eisimpleirean nuair a tha C a' dol gu S. Seo eisimpleirean nuair a tha C a' dol gu fuaim eadar-dhealaichte. So sgrìobhaidh mi na faclan a tha seo sìos. Ok, ma-thà. Leughaidh sinn an fheadhainn sin mar a tha iad an-dràsta. Pollock, offick, notick. Bha S a' dol gu, bha C duilich a' dol gu S. Dè tha tachairt a-nis? Chan e police, an e? Ach pol-ice, police. Off, ice. Note, ice. So tha C a-rithist a' dol gu S. So slice, price, twice, police, office, notice. Ceart. Glè mhath, ma-thà. So siud againn na fuaimean le I, nice smile. Nise, nuair a tha sinn anns a' chlas, bhiodh sinn an uair sin a' cluich geama còmhla, ach chan eil bòrd glic ann, chan eil na rudan mar sin ann. So, an àite sin, tha mise gu bhith ag ràdh facal còmhla cuiridh sinn na fuaimean air ar corragan, ach an uair sin, bidh bòrd geal is peann agaibhse, agus bidh sibhse a' sgrìobhadh am facal ud sìos air a' bhòrd. Ceart? Chan eil a' gheama sin gu bhith a cheart cho spòrsail ris an fhear a bh' againn san sgoil, ach 's e na h-aon sgilean a tha sinn a' dèanamh, ag aithneachadh fuaimean na Beurla gus Beurla a leughadh 's a litreachadh. So seo ma-thà a' chiad facal. 'S e a' chiad facal, slime. Slime. S, L, I, M. S, L, I, M. Cuimhnichibh gur e split digraph a th' ann. Sgrìobhaibh slime air a' bhòrd agaibh. S, L, I, M. Split digraph. Sealltaibh na bùird dha chèile, ann an trì, a dhà, a h-aon. Slime. Sgoinneil. An dàrna facal, 's e trime. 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 T, R, I, M. T, R, I, M. Sgrìobh sin air a' bhòrd agad. T, R, I, M. Sealltaibh na bùird dha chèile. Ann an trì, a dhà, a h-aon. Trime. Trime. Tha fios againn nach e facal ceart a tha seo, 's e facal fuadain a th' ann gu dearbh. Ceart ma-thà, treasamh facal, 's e arrive. Arrive. A, R, I, V. Arrive. Nuair a nì sibh arrive, 's e R dùbailte a tha sin. Sgrìobhaibh sìos arrive. A, R, I, V. Sealltaibh na bùird dha chèile. Trì, a dhà, a h-aon. Arrive. Mìorbhaileach. Ach, aon eile, carson nach dèan sinn fear mu dheireadh ma-thà. Fear eile fuadain a bhios seo. Quipe. Quipe. Qu, I, P. Qu, I, P. Sgrìobhaibh sìos quipe. Cuimhnichibh an digraph qu, I, P. Sealltaibh na bùird dha chèile. Trì, a dhà, a h-aon. Quipe. Qu, I, P. Mìorbhaileach. Ceart ma-thà. Tha sinne air a bhith ag ionnsachadh fuaimean na Beurla gus Beurla a leughadh agus a litreachadh. Tha obair agaibhse a-nis ri dhèanamh, feumaidh sibhse tillidh a thaghadh, aon, dhà no trì. Tha mi airson 's gun sgrìobh sibh faclan sìos anns a bheil I, nice, smile. Faodaidh sibh eisimpleir sam bith bhon video seo a chleachdadh no feadhainn bho d' eanchainn fhèin. Dèanaibh cinnteach gun seall sibh gur e split digraph a th' ann. An uair sin, ma tha thu a' gabhail aon tillidh, sgrìobhaibh cuid de na faclan agadsa ann an sentence. Ma tha thu a' dèanamh dà tillidh, tha mi airson 's gun sgrìobh sibh paragraph de sheantans leis a h-uile facal a sgrìobh thu sìos, agus ma tha thu airson trì tillidhean a ghabhail, tha mi airson 's gun sgrìobh thu sgeulachd ghoirid èibhinn leis a h-uile facal I a bha thu a' dèanamh. So, mus falbh sinn ma-thà, tha sinn gu bhith a' dèanamh sentence còmhla. Bidh litir mhòr aig toiseach sentence, bidh fìor dheagh fhosgladh ann aig toiseach sentence, sinne ann an clas a còig, tha na fosglaidhean againne aig fìor àrd ìre. Nise, feumaidh mi smaoineachadh mu dheidhinn sentence. He shines, chan e deagh fhosgladh a th' ann an he, tha siud duilich. Dè mu dheidhinn? Surprisingly, he shines in a mine. Surprisingly, he shines in a mine. Can sin. Surprisingly, he shines in a mine. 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 Bidh litir mhòr ann aig toiseach sentence. Surprisingly, he shines in a mine. Clisg-phuing aig an deireadh. Surprisingly, he shines in a mine. Surprisingly, he shines in a mine. Ceart, deiseil airson an sentence sin a sgrìobhadh? Gabh grèim air a' bhòrd gheal is air a' pheann agus sgrìobh sin sìos. Surprise. Cha deach sinn seachad air sin, ach às dèidh dhut surprise a sgrìobhadh, cuir air falbh E bho I, nice smile, sgrìobh sìos ing. Surprise ing, an uair sin ly, L, Y, ly. Surprisingly, he shines in a mine. Clisg fhaing aig deireadh sentence. Surprisingly, he shines in a mine. Bheil sin agaibh deiseil? Dèan beachd gu bheil an sentence agadsa ceart. Seallaidh sinn na bùird dha chèile ann an trì, a dhà, a h-aon. Surprisingly, he shines in a mine. Is cinnteach gu bheil an sgrìobhadh agadsa nas fheàrr na th' agamsa. S, ur, p, I, ach bha sinn a' cur air falbh magic E bhon deireadh, agus bha sinn a' cur ing ann agus ly ann. Surprisingly, he shines in a mine. Sin againn an sentence againn deiseil, agus sin an lesson againn deiseil an-diugh. Dèanaibh an obair airson Jotter, tha mi a' dèanamh fiughair gus faicinn. Toodaloo, bye bye!